Ɛ ner malä kɛ nhiam kä nɛy diaal tin ba jɔwdä ba jɛ liŋ a kɛn tämɛ kɛ wäär gua̱thni diaal tin göölä kɔ̱kiɛn tin nɛ kɔn tekɛ thi̱n kui̱ cam wa manä nɛy tin kɔn te ruɔ̱n waŋ ji̱ thiaŋ. Bä luny raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nɛmɛ breaking news go̱o̱r ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn te gua̱th ɛmɛ ba jɛ ŋa̱t ciaar kɛn pɛth kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi nɛ kɔn diaal ti te piny bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ min bä nɔ raar ɛn tämɛ. Lär ni go̱o̱r ɣöö bä lar kɔn ɛ jɔw mɛ pay ben tämɛ kä nɛy diaal kɔn te piny ti la ji̱ ja̱th ni gi̱i̱n rɛy dhɔran kä Juba kɛ ta̱a̱ nan tekɛ situation rɛy dhɔr kä Juba ɛn tämɛ dee ruac thokdan nɔ. Ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ nyieny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luri kamɛ nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ji̱ kumɛ ti la dee ni kɛnɛ ji̱ Taiga. Kɛ kɔr kɛ min cia liŋ ɛn ɣöö ca kuäär ca jɛ woc yɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn cɛ radiɛn cɛ nööŋ kä position dɛ. Jɔw cɛ lɛn ben bä kä nɛy diaal kɔn lat kɛ jɔw ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn kɛ kui̱ ruac kua̱r ɛn an ca woc ɛ nɛy ti̱ti̱ min ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit. La ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë bɛ raar ɛn ɣöö jɛn ɛ ba ram ɛ ba jɛ woc ciɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mɛ woc raan Taiga ɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö bɛ raan ɛmɛn go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kulɛ lät kɛ wi̱c ɛ bɛ lath kä position. Kɛ ɣöö jɛn bɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɛy wec kä Juba bɛ kɛ kulɛ lat ɛ jɛn ɛ lɔr bi raan dɛ bɛ nyin kɛ diaal bɛ kɛ kulɛ lat. Min ci nɛy tin kɔn ɛn kualɛ cɔl i̱ ji̱ pua̱ny kua̱r amäni Nyawur min di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit kɛ family rɛ kɛ liw cikɛ ben kä jɛ ca lar jɛ gɔaa ɣöö mɛ lat kɛ mɛ tämɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛmɛ bi tuɔɔk ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ luɔc ji̱ gua̱n an a ti thi̱n ɛn tämɛ ruac ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ ɣöö dee ben ni kuäär ɛmɛ ba kuäär. Ɛn kulɛ te thi̱n ɛ wän ba jɛ woc kula raan Taiga käp Taiga rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan jɛn puɔ̱nydɛ bɛ riɛk bɛ nööŋ. Wur mi cɔal kɛ Bol Mel ɛ plan kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bɛ ku bɛ la̱t ɛ bɛ jɛ woc kuäär ɛ bä. Ɛn wanɛ mɔ ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ warɛgak ëëdan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca raan Taiga ca jɛ woc jɛn cɛ nyɔk kɛ mi cio̱rɛ jɛ jɔk kä cɛ nyɔk kɛ mi kuɛ jɛ reject. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ li̱eŋdɛ ci wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ raan ɛmɛ dan ɛ cɛ kuany ca decision ca mɛkɛ kɛnɛ tɛm te ruac thokdan ɛ ko̱r mi di̱i̱t jaa thi̱n kä Luri. Ɛ jɔw ɛmɛ kulɛ wä kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuääri ciɛ cap Jinub Sudan te gua̱a̱th ɛmɔ ɛn ɣöö ko̱r nan te kä Luri tɛmɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn ciɛ ko̱r mi tɔt. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ kärɔɔdiɛn ɛ la ɣöö jɛn räthɛ ciɛ derɛ cop kä Juba. Ɛ go̱o̱rä ni jɛ ɣöö bi nɛy diaal kɔn la ca bikɛ te ŋäc thi̱n amäni yɛn ji̱ Juba diaal kɔn te jiɛn ɛn täämɛ. Nɛmɛ naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl ɣöö dua̱c rɔ̱ kä telephone ni kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ Juba kä ruaadɛ. Jɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel cɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö rɛy wec kä Juba. Kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Luri cɛ nɛmɛ cɛ rial kä ni wän kɛ ɣöö jɛn go̱r ni ɣöö bɛ ku bɛ lat ti diaal kɔn lat kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ciɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit mi la ka lät duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Bol Mel jɛ ram na la tekɛ decision. Decision la kuɛ mɛ kä ruaadɛ ɛn täämɛ jɛn an no̱o̱ŋ riɛk nɔmɔ cɛ nɛy diaal kɔn te rɛy wec cɛ kɛ jak kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ cuŋä. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ di̱eŋ thi̱n ɣöö nɛmɛ täämɛ jɛn jal rɔɔdɛ na rɛy wec kä cɛ bia Luri kä ruaadɛ. Amäni gua̱n an te thi̱n bä kɔn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn cɛ rɔ rɛk kɛ dee ni täämɛ jɛ a ko̱r thi̱n. Ca kulɛ lar ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ min ci nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛɛŋ ciɛ community ja̱a̱ni mi la te kɛɛl kɛ meeting kɛ duɔl kɛ kɛɛl kɛ jɛ ca ti diaal ti ca kɛ reject ɛ nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci wec kɛɛliw. Ci wi̱c yɛn jɛ te nhial kɛ warɛgak ɛnan ca lar ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba naŋ kä kɔt pa̱nykiɛn kɛn jiɛɛŋ community kä rɔɔdiɛn cikɛ tekɛ reaction. Ram ɛnan nɔŋ ti diaal ti kä jɛ rɔɔdɛ la kuäär ɛ wec kä South Sudan min go̱r jɛ ɣöö bɛ yi̱ŋ nyieny kɛ naath kɛ ɣöö bɛ kuäär wur mi cɔal Salva Kiir Mayardit bɛ naŋ. Ɛ jɛn wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn i̱ ci ko̱r ciɛ tuɔ̱k kä Luri. Ɛ la ɣöö ko̱r ɛn te kä Luri go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal bikɛ te ŋäc thi̱n kä ɛ riet ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö. Ɛn ɣöö gua̱n an te yɛn thi̱n gua̱n nɛy diaal kɔn te yɛn thi̱n cuarɛ lɛ te biɛt ɛn ɛmɛ plan kɛ go̱r näk kɛ ɣöö ba Gat Machar ba jɛ nɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn ni mi wä tuɔɔk kä Doctor Riek Machar jɛn ba jɛ independent nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ kua̱r luɔ̱k ni diaal kɔn ciɛ liɛŋ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ben kä jɛ. Nɛmɛ tämɛ cɛ la riɛk kä wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ nyɔt. Ruac ɛmɛ ci nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan cikɛ tekɛ dual, especially ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Cikɛ dual kä jɛn thilɛ mi ba nöŋ yɛ thi̱n yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ay ɣöö gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Mi go̱o̱r yɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛmɛ bɛ pɛn guäth te cuarɛ lɛ biɛt ce̱tkɛ min ca lar ɛ kuäär ɣöö yɛt ɛn cɛ lar nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan whether wä yɛn ɛ wä nhɔ. Ciɛ lo̱k yɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac nan ɛ kuɔ yɛn ɛ thi̱n mi wä yɛn ɛ wä go̱o̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö tekɛ wä kɛ kɔn mi la̱t kɛ kuäär mi cɔal ɛ Doctor Riek Machar kä ruaadɛ. Bakɛ yi̱ŋ ba raar kɛ ta̱a̱dä min tekɛ nɛy rɛy ko̱ri wän thilɛ ko̱r mä käm nɛy cuɔ̱ŋ yɛn diaal wiakä wä nhiam kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛn tämɛ ɣöö yɛn diaal bia te cuŋä kä wäŋkun tekä mi nan la̱tkɛ. Cɛ dɛn ni tuɔɔk bän ɣöö ram mi nan la guic jɛ iwan kɛ la kuɔw la guic ca jɛ jiöönä mi wä run ɣöö ji̱n bi wä kä li̱p. Tämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn puɔ̱nydɛ jaa thi̱n ɛ la ɣöö te nyuurɛ cɛ wä kä li̱p. Kä mi naŋ kɛ jɛ kä li̱p kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛl mi kun nɛy diaal kɔn kua Gat Machar kua ilɛ gaŋ ɛ kɛn. Ram kɛl mi la te cuŋä kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi nɛy diaal kɔn la̱t kɛ la̱t ɛ kɛn jɛn ba la̱t ɛ kɛn ɛ gɔaa. Ca woc kä jɛ iwan tämɛ jaani nyuurä ni ciëndɛ mi luɔ̱ni go̱o̱k kuec kɛ min dee tuɔɔk anytime. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn ti yɛn thi̱n. A guic yun a te cuŋä kɛ mi la̱t kɛ kɛn cuarɛ ŋäthni jɛ gua̱n ɣöö te security te thi̱n kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ. Ɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel go̱r ni jɛ bɛ ɣɔw bɛ nyuɔ̱th cä riɛk kɛ mi bi tuɔɔr ɛ wec kä South Sudan ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ mäni ni wur, gat wur puɔ̱ny nɛn kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit ci gaatkɛ cikɛ wä kä jɛ kä ca jiök kɛn ɛ gɔaa ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ jɛn la̱t kɛ ni jɛ kä kɔn. Mɛ luni gɔaa ci mandit ɛ la ciekdɛ na yɛn kɛn ɛ gaatkɛ cikɛ te kä mat kɛ jɛ. Ca jiök kɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ruac ɛnan ca lat ɛ nɛy diaal tämɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ lo̱k ɛn ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ ba Riɛk Macar ba naŋ kä kɔɔt kä cɛ jɔɔc bä ɣöö tin diaal kɔn ca gɔ̱a̱r Riɛk Macar kɛ ka̱cni. Kän tämɛ ji̱n puɔ̱nydu nɛmɛ ɛ riɛk mi no̱o̱ŋ ni jɛ kɔk kɔn nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ family duɔ̱ɔ̱mä ni nɛy kɔ̱kiɛn in kɔn ɛ wa̱a̱r kä ji̱ kɛn bikɛ jiɛn kɔɔru. Ci wur mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit cɛ ruac ɛmɛ cɛ liŋ kä cɛ decision cɛ in mɛk ɛ thia̱k kɛ ɣöö jiɛn derɛ go̱r jɛ gɔaa bɛ wec bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ na jiɔt tin diaal kɔn cɛ lat. Kɛn diaal jiɛn cä kɛ luɔc piny kɛ gua̱a̱th mɛnɛ ɣän bä luny ni Doctor Riek Machar kualɛ go̱rɛ tha̱a̱ŋ nɛn kiɛn diaal kä jiök ɛ jiök ɣä luny Doctor Riek Machar. Kɛ ɣöö bikɛ ɣä bɛ kulɛ tekɛ mal gua̱a̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n kä jɛn bä bi kumɛ du bä kulɛ gɔaa. Ɛn tämɛ nɔmɔ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja biɛt te thi̱n mi wä ji̱ ɣa̱c ɣöö wä naŋ la ɣöö jɛn i̱ ba lim ni ba lat ɛ Salva Kiir Mayardit derɛ tekɛ mi dee tuɔɔk. Min go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö gua̱a̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n tekɛ mi dee tuɔɔk kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn tämɛ kɛn tin diaal kɔn la̱t kɛ Bol Mel la gar wur in di̱i̱t la wee riet kɛ ɣöö ci gaat kɛ kulɛ kɛc ciek mi ci nyaatdɛ ni a duut cɛ kulɛ kɛc kɛn ciekdɛ ni a yɛn. Jiök ɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nyni kɛn decision kɛ ɣöö bi wur mi cɔal Doctor Riek Machar bi lo̱c ni jɛ biɛt cɛ gɛ min lat kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci riɛk mi di̱i̱t cɛ bi ben rɛy wec. Ɛn tämɛ ruac ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n yɛn nɛy tin kɔn mi lät rɔɔdɛ kä luri jɛn cɛ bi pek kä luri. Amäni ni rɛy wec kä Juba bɛ yi̱ŋ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn bɛ mac bɛ yɔ̱t kä Bol Mel wä mac wä jɛ wä yɔ̱t. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö bɛ cop gua̱n an te gua̱n di̱i̱t tëë thi̱n derɛ tuɔɔk derɛ tekɛ attack mi dee lat ɛ kɛn. Go̱o̱r ni jɛ bia tekɛ ŋäc rɛydɛ ɣöö mac puɔ̱nynɛ min ko̱r nan te kä luri. Mäni ni jɛn mi wee wä tuɔɔk ni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bikɛ nyieny kɛ naath rɛy wec kä Juba an täämɛ derɛ tuɔɔk bä ɣöö jɛn pa̱nykiɛn dee kɛ cop. Thilɛ mi dee jɛ pen ɣöö dee kɛ cop gua̱n te gua̱n di̱i̱t tëë thi̱n kɛ ɣöö jɛ lät ni nyaam mi cäŋ bɛ wä tɛm bä wä tuɔɔk yɔ jɔwä cɛ riɛk thi̱n. Kɛ ɣöö kamdiɛn kɛnɛ wur mi di̱i̱t mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thil pä la pressure wä ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy Riek Machar target mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ. A gar Machar kɛ ɣöö ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn rɛy wec kä South Sudan lo̱k kɛ Bol Mel ɛ kɛn. Ŋuan ni Riek Machar kä kɛn ni ɛn pa̱ny ja̱a̱n tin kɔn kualɛ jiäk cɔl i̱ Jiäŋ community cia jɛ ŋa̱c ɣöö cikɛ bä raar. Ruac ɛmɛ a wek kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛ wec jun a te cuŋ ɣän täämɛ te ruac thokdan ɛ. Kä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia tekɛ ŋäc rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ Bol Mel plan ɛ lätdɛ leŋ wä rɛydɛ. Jɛn ɛ ben ŋäraarä mi ciek kɛ ɣöö nɛmɛ breaking news kä yɛn nɛ kɔn diaal kɔn te li̱ŋ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ mi duŋ ti̱i̱t ɛ mi duŋ di̱i̱t. Wur mi cɔal kɛ Salva ɛ la laat tin kɔn ɛn ca lat ɛ kɛn rɛy duɔl-lätdiɛn mäni kuäär luɔ̱ɔ̱knikiɛn ca rɔ̱diɛn bɛl kä rɔ̱diɛn kä ruac ɛn ci duɔth piny kä rɔaadɛ. Ala käth kä min ca ka̱m jɛ ca jiɔni jɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi bi nɛmɛ bi ɛ luäŋ kä thilɛ mi bi ɛ jak kä ɣöö bɛ gɔaa gɔɔydɛ ni ɣöö jɛn bi lony ni Doctor Riek Machar ɛn käth kä ɣöö bɛ lar ɛ bɛ Riek Machar bɛ lony. Ŋot ɛ kɛ mi ga̱a̱k ɛ thaar rööl ɛ la ɣöö jɛn cɛ roc kɛɛl kɛ tuɛŋ rööl ɛ min an ɛn tekɛ jɛ. Cä jɛ go̱r ɣöö bɛ ka̱m raar kä jɛn ɣöö bɛ bä raar a riet mi ciek kɛ ɣöö nɛ bɛ bä raar kɛ yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ci waŋdun cɛ leth gua̱n an te yɛn thi̱n. Derɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nyäk dee lat ɛ kɛn thilɛ ram mi ŋääth jɛ ciek kɛ ŋän cä jɛ ŋäth ɛ puɔ̱ny nɛ kuäär wec kä ɣöö jɛn ɛ kuäär. Thilɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel thilɛ lua̱ŋ mi tɛɛk kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ nɛmɛ bɛ la̱t derɛ ɛ la̱t kä thilɛ mi dee jɛ nä. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ni kɛn mät kä kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ba Doctor Riek Machar ba lony kä thi̱n jɛn an tɛth thi̱n bi na loc rɛy malä rɛy wec kɛ ta̱a̱ŋ tekɛ naan ni wän. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk kɛ ɣöö jɛn ga̱rɛ kɛ ɣöö cä jɛ go̱rɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ tuɔɔk. A jɛn kuɛ la ɣɔw ni Bol Mel wä ɣɔw ni jɛ nhiam kɛn kɛ team work ti lät kɛɛl duŋdɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi jɔɔy ni Bol Mel i̱ ba kul wän ti diaal lät kä Bol Mel. Mi luni ɣöö tämɛ jɛn ɛn Tiger puɔ̱nydɛ kuäär yɛn ɛ dan ɛ ca warɛgakdɛ ca ka̱p cuɔ̱ŋ ci nɛy tëë kɔn dee ca kuany ɛ Bol Mel cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ndiɛn. Ɛn kuäär ɛn jɔak ɛ dan ɛ kula ɛn kuäär ɛ te kä Tiger ni wän mëë ca woc pan ɛ cia liŋ. A jɛn kulɛ tekɛ ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Luri mɔn täämɛ kɛ go̱r kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ rɔ̱diɛn da̱k däär ca rɔ̱ da̱k däär already kɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Tiger. Tëëkɛ ji̱ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel tekɛ raan ɛ mi niɛw kɛ ram ɛnan ɛ kulɛ te thi̱n ni wän ɛ ca woc kuäär ɛ dɛɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ bä puɔ̱nydɛ Salva Kiir Mayardit ni ɛ mëëdan ɛ cɛ ram mëëdan ɛ ca nöŋ ɛ Bol Mel mɛ cɛ ri jak kän ɛ kuäär ɛ te thi̱n ni wän kän ɛ nyɔk kɛ mi loc jɛ wi̱i̱ kɔam. Kɛ ɣöö duŋ mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö bi nɛmɛ bɛ thuɔ̱k kä jɛn puɔ̱nydɛ ruac ɛmɛ lat kɛ mɛ ɣöö i̱ ruac ilät i̱ Bol Mel kä ruaadɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ cu lat ɛn ëëdan kä derɛ kuäär ëëdan ɛ ca wec baŋ ɛ Bol Mel ɛ kui̱ ɛmɔ kɛ ɣöö ca lat i̱ jɛn i̱ kui̱ jɛ mi lät rɔɔdɛ. Jɛn derɛ cu nyɔk kɛ mi läth jɛ kɔam mɛ ɣöö kän ɛ la̱th kɔam go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱m ba lar jɛ gɔaa ɣöö jɛn ti diaal lar kɛ kä jɔɔdɛ Bol Mel thilɛ Bol Mel mi lät duɔ̱ɔ̱r a thilɛ Salva Kiir Mayardit. Ku ɛn warɛgak la tha̱a̱ny jɛn ti diaal a ti kɛ ka̱cni a plan kɛ go̱r kä kɛn bi duniɛn ɛnan go̱r kɛ kɛn bɛ kulɛ succeed. Yɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö la ɣöö jɛn ba lar jɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Ca nyaadɛ ca ruɔm rɔ yɛ kɛn kä ruɔm ama biɛ ka̱m yɛ raar. Mi ruɔ̱n i̱ gɔŋ i̱ yɛn ɛ gɔaa wä rɛy mi cɛ ba̱t mi ci rɛy cɛ ga̱k kam rööl lɛ la ka̱p kɛ ni jɛ mi ca käp kɛ buɔy la wa̱i̱ rɛy raar kɛ tet. Mi wɛ kän cɛ rɛy raar mi ciek kɛn ɛmɛ yɛn ɛ ri kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä ruɔ̱ŋ te ro̱l Salva Kiir Mayardit bɛ te thi̱n kä jɛn bɛ yɛ cieŋ a jiäk ɛlɔ̱ŋ mäni yɛn ɛ ri kɔn ama yɛn pi̱i̱kun ci pi̱i̱kun ci bä rɛy. Kä jɛn an bi tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɛ ji̱ wec muɔ̱n diaal kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛc. Nɛy ti 107 ni kɔn ci bä raar bä kɛ raar kɛ go̱r kɛ ɣöö kɛn bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö ba jɛ depend ɛ kɛn kɛ ɣöö ci thuɔ̱c cɛ jɔɔy. Kä puɔ̱nydɛ thuɔ̱k ɣöö bɛ jɔɔy bi ɛ la̱t yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö cuarɛ biɛt yɛn nɛy ti diaal kɔn te gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. A waŋdun a te jiɛn a kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö ko̱r nan te rɛy dhɔaar kä Luɔri. Jɛn bɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ la lat nan lat kɛ jɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn te thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ Bol Mel min tekɛ guɔ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö dee Uganda mëë ca nööŋ. Ca la̱r yɛn ni mëëdan kɛ kɔn in da̱r rɔ̱dɛ kɔn ɛ ci wä jɔw ɣöö dee Uganda mëë ca nööŋ ni dee mi ku dhieec. Ala ɣöö tha̱a̱ŋdɛ tɛɛr i̱ wec kä Luɔri kä tha̱a̱ŋdɛ ca nööŋ puɔ̱nydɛ Bol Mel ɛ jɛn cɛ rɔ kulɛ ba gaŋ kɛ Uganda. Bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn mi cɛ mac cɛ yɔt kä Luɔri amäni ni ɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhɔaar kä Juba bä bɛ tekɛ ko̱r. Ti̱ti̱ cikɛ cop gua̱th niäkiɛn kä yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö jɛn bia te jiɛn yɛn caap diaal kɔn te wanɛ mɔ. La go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɛmɛ kɛɛl kä tin diaal ɣɔn kɔn nööŋ kɛ ŋäraar ɛ kɛn kɛ jɛn wä ki̱n mi ci wä ki̱n ɛmɛ ɣöö jiö yɛn diaal ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n. Cɛ lɛni tuɔɔk ɣöö ca naath ca kä näk kɛ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Panyijiar County ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ la̱t thi̱n. Ca naath ca kä näk kɛn kä ca ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ jɛn ŋuan ca kä naŋ bä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Jiɛŋ community. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ kulɛ lany gua̱a̱m ca rɔ lany thi̱n rɛy pi̱n rɛy ko̱r ca kä na̱k piny. Duŋni ɣöö nambär nan ci li̱w kä Panyijiar thilɛ bä la̱t thi̱n ɛ täämɛ ŋuɔ̱t i̱ thilɛ ram nan nööŋ jɛ. Känɛ nambär nɛn diaal kɔn ca näk känɛ lar ɛ kɛn bia ŋa̱c gɔaa ɣöö ci Ja̱a̱ŋ ca naath ca kɛ näk kɛn Panyijiar County walɛ kɛ cäŋ 14. Kä pay ɛn 9 päthni. Ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛnan derɛ ben kɛ news tin kɔn la news thiaŋ mi nan duŋdɛ ɣöö jɛn känɛ ka̱n kɔn confirm. Tämɛ te ruac thokdan ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱ ka rɛy dɔaar ka̱n ni ŋa̱c ɛ gɔaa kɛn ka wi̱nɛ. Banɛ wi̱c jan luɔc kä Panyijiar County kä lar kä Panyijiar County lar kɛ jɛ malɛ yɛn Nuer.tv. Ɛn ɣöö jiök kɛ yɛn diaal ɣöö Kuoth malä te kɛɛl kɛ yiëë diaal kɔn ci lɔ̱ŋ kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ gaat diaal kɔn ca juɔc dɔɔr. Ti ka̱n ni jiääk ban tämɛ mani families diaal kɔn ca nɛɛkiɛn ca kɛ lɔth ɛ kɛn te kɔn diaal kɛɛl. Thilɛ mac kä la jɛn ta̱a̱dɛ rɛy köör mi lɔni ɣöö mi cɛ rial kä ɣöö ji̱n bi li̱w rɛy känɛ mɛ. Ɛ nɛy diaal kɔn na̱k kɛ Ja̱a̱ŋ ɛ kɛ na̱k kɛ kɛn ŋuɔ̱t ɛ still banɛ tekɛ victory ɛ duundan. Thilɛ mac kä lɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö na Kuoth malä a te kɛɛl kɛ families kɔn diaal tin kɔn ci yi̱ kɛn cikɛ jiɛn kä gaat amäni män. Ŋuɔ̱t ɛ still ɛ la ɣöö jɛn bakɔ bä raar bä run kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn bakɔ nambär nan ci yi̱ kɛ nɛy tin kɔn yi̱ kɛn cikɛ lɔ̱ŋ. Bakɔ jɛ nööŋ yɛ cia tekɛ ŋäc bä ɣöö kɛn ca rɔ nyɔk kɛ mi bo̱kɛ. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Ayod ɛn walɛ bäkɛ cäŋ kä 14 ca rɔ nyɔk kɛ mi bo̱kɛ. Thi̱n rɛy dhɔaar kä Ayod ɛ wac jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci jiɛn rɛy bo̱k ɛ walɛ mɛ ci na cikɛ jiɛn duŋ na cä nambär yɛn ca bi lar yɛ. Ma lec mi di̱i̱t bä kä Ayod County kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Wanɛ thi̱n thilɛ mac kä lɛ la ɣöö wur jäŋä ɛ kui̱da kä mɛ raar rɛydan. Bi nɛy tin kɔn in tiɛw bikɛ tiɛk kä ŋuɔ̱t i̱ still dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri cɛ bi thuɔ̱k. Te nɛy diaal tekɛ kɛɛl kɛ yɛ diaal kɔn ci jiɛn ɛ walɛ kɛ cäŋ kä 14 kä Ayod County. Kɛ bo̱k ɛnan ci bo̱k ɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä ma ley lar kɛ yɛ ma ley kɛ min ci tuɔɔr rɛy dhɔran min dɔ̱ŋ diɛn ɛ plan. Kɛ kui̱ ria̱c kɛ ɣöö jɛn bɛ bo̱k anytime derɛ bo̱k ɛ rɛy war ɛmɛ kä Africa. Mi lar ɛ nɛy diaal kɔn ɛ te rɛy war ci kɛ nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ ma kuac ti̱t. Ca jɛ lar ɛ gɔaa wä cɛ riey cɛ cɔn kɛ thok thiaŋ ɛnan ce̱tkɛ min ca kɔn lar yɛ kɛ news thiaŋ. Ca lar ɛ wä ba yɛ bo̱k rɔn wani mi ɣöö kän ca yɛ bo̱k rɔn wani kä dɔ̱ŋ bɛ bo̱k kä yɔk kɛ cäŋ däär kɛ wä ki̱t ca̱n däär. Ŋot ɛ kɛ mi bi wäŋkun bi te jɛn ɛ bä gua̱n diaal kɔn yɛn thi̱n location kun dee yɛ rɔɔdun wä yɛ gua̱th nan te yɛn thi̱n kɛ wä jɛn ca yɛ thur kɛ gua̱th ca̱n däär dan. Ruac ɛmɔ jɛn kɛn nan ca lat thi̱n ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ wänɛ wä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö cuarɛ nin. Gua̱n nan te yɛn thi̱n go̱rɛ jɛ gɔaa bi waŋdun bɛ te jɛn ɛ ca nɛy tin kɔn te kä jɛ i̱ wan tin kɔn gaŋ kɛ gua̱n di̱t ɛ kɛn. Ca tha̱a̱ŋkiɛn tin kɔn kulɛ lät kɛ thuɔ̱c ca kɛ woc. Kä min woc kɛ go̱r kɛ nɔ bi go̱r Bol Mel wä jɛn bɛ rɔɔdɛ yot, go̱r ni wä bɛ rɔɔdɛ yot. Cuarɛ jɛn naŋ a mäth ɛn ɛmɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱r gua̱n nan te yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn i̱ tɛɛkɛ ram mi a rɛy kɛ yɛ mi gaŋ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar go̱r kɛ ni ɣöö ba nyääk Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ jɛ remember. Ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ kɔn lar gal nath gal ɣöl go̱o̱r cɛ bi jiɛl giɛn rɛy kuɔr guɔ̱rä bɛ yɛ bal ga̱ny. Wur gul mi cɔal i̱ Riel Giek Machar gal kɛ ɣöl go̱o̱r Riel Giek Machar gal ti diɛl gɛl til gi̱ bɛ kɛ lɔ col go̱o̱l. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɛ wä tɛth thi̱n ɛ wi̱c jun te cuŋä ce̱tkɛ mi la larkɛ. Ɛ nɛy ti la ruac ɛn ɣöö larkɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ nyɔŋ ɛ ɣɔ̱k kä liac ciem bo̱o̱th cuarɛ ŋäthni tin diaal kɔn larkɛ naath. Security ëë duundun yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ran gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ji̱ a i̱ ɣöö wi̱c jun a ti jɛn ɛ kä liɛŋ ɛ min ca lat ɛ ɣöö yɛt. Mun ni ɣöö yɛt ruac nɛnɛ cɛ lat ɛ jɛn an bia cuɔ̱ŋ thi̱n gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben no̱ŋ ɛ bä ruac ɛ ku ga̱r rat jɛn wä ki̱ duŋ ti ŋot i̱ still Nuer.tv ja jɛn ɛ kä tëë kɛ tia̱a̱ li̱p ɛ nan ɣöö jɛn mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn ɛ ba nyɔk kä mi ba kä nyɔk kä mi ŋuɔ̱n kä bä rɔ nyɔk kä bä raar luaŋä kɔ bia ti̱ti̱ bia kä cia kɛ nɛ kɔn kɔ kɛn bikɛ tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yaŋ dɔw. Nuer.tv. Eiwa.